Au loin, la fête battait son plein. Rendez-vous avait été donné à l'écart de la foule. Les bruits, comme étouffés, lui parvenaient par vagues. Il attendait depuis un bon moment. Elle lui avait dit tout bas « On se retrouve sur la promenade, devant notre arbre fétiche. » Elle ne tarderait pas, avait-elle assuré. Combien de fois déjà avait-elle préféré ses copines au rendez-vous qu'il s'était fixé? Voulait-elle se faire désirer? Se moquait-elle de lui? Quelle goujaterie! Peut-être l'avait-elle oublié pour un autre. Après tout était possible avec elle. Toutes ces questions se bousculaient dans son esprit pendant qu'il guettait le moindre mouvement dans cette obscurité. Ils se tenaient au pied de leur arbre fétiche. Ils se retrouvaient parfois là tous les deux, un de ces lieux à l'écart de la ville où l'on peut enfin se sentir seul au monde. Ce soir, au-dessus de lui, éclatait un de ces ciels d'été dont il n'avait pas idée. Un ciel sans lune, loin des lumières de la ville, mais piqué d'étoiles habité d'un étrange tremblement. Elle paraissait clignoter, vibrer et frémir tout là-haut. Il distinguait quelques constellations facilement reconnaissables. Il s'amusa à les nommer. La petite ours, la grande ours, Cassiopée avec sa forme en W, toute blottie, frissonnante autour de l'étoile polaire. Et la voûte céleste dans toute son ampleur semblait trépider allègrement. Une curieuse fête. De temps à autre, un avion très haut passait. Même, à un moment, une étoile filante vint troubler délicatement cet ensemble. C'était un vrai feu d'artifice qui lui était offert ce soir. Un tourbillon d'étincelles, et même bien plus, de gigantesques braises. Un feu céleste, où semblaient jouer les divinités. Soudain, il se sentit bien peu de choses devant l'infini tout là-haut. Toutes ces étoiles et galaxies innombrables. Combien pouvait-il y en avoir? Devant lui s'ouvrait un espace ineffable et sans limite. Et dire qu'il s'inquiétait pour des choses insignifiantes. Sa petite amie allait-elle le rejoindre? Que cette contrariété lui paraissait futile. Il s'en moquait maintenant. Cela était si peu, vis-à-vis de l'immensité effroyable du ciel devant lequel il s'abîmait. Tout ce spectacle avait commencé avant sa petite personne et continuerait après lui. Il se laissait bercer par un étrange sentiment qui commençait à l'envahir, où il y avait pêle-mêle de l'amertume, de la déréliction et de l'admiration. Devant ce spectacle troublant que lui offrait la nature, il ressentait cet état d'esprit insistant, comme un immense tourbillon qui lentement Devant ce spectacle troublant que lui offrait la nature, il ressentait cet état d'esprit insistant, comme un immense tourbillon qui lentement l'entraînait, l'étourdissait et curieusement l'attirait. Et il se disait qu'il est des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Métaphysique estivale, un texte de Charles Dutoit.